Hello, nisogipa sakantikon rimchaksoa changsatai gitalgipa video-na, All in One Garo YouTube channel-ona. Angni bimungan Basbar CS Marak ong·a, na·song pangnan nienga Chamukong Study YouTube channel-ko. An·ching da·alni video-ba ia video an·ching PAN card-ko maidakemna online apply ka·na nangachim. Iani gimin da·alde an·ching ia video-o nianggen. Uni gimin jerang na·song PAN card-ko online apply ka·na changkuja, na·song ia video-ko nibo, unode na·song an·tangni phone-on adita tangkarangko save ka·emna na·song tarina gita man·aigen. Da·alni video-de anga na·songna Aadhaar card-ni through PAN card-ko tarina gita ia video-de skiatgen. Next video na·songna Aadhaar card donggijagiparangna PAN card tarinaba skiatskagen. Maidakemna PAN card-ko tarina gita nangachim, uani gimin anga video tariemna angni channel Chamukong Study YouTube channel-o upload ka·achim. Indiba ua video community guideline gita remove ka·aha. Maini gimin remove ka·ana, anga donmuna nanggipa number-rangko donmugija parakemna video tariataha. Uni gimin angni video-ko community guideline-ni gita remove ka·aha. Da·alni video-de anga donmuna nanggipa number-rangkode donmoemna na·songna tarie mesokatgen. Uni gimin na·song jerangan tarina gita changkuja aro ma·sikuja na·song video-ko bon·e niangbo. Video-de adita ro·kalangjok, mainanoba angade changkugijagiparangna skiatani gimin, ka·sinsin skiatani gimin video-de ro·kalangjok, uni gimin na·song changgiminrangde video-ko nigija skip ka·oba mamungba ong·jawa, indiba nina sikenchimode nina gita man·aigen. Indiba jerangan changkuja na·songcha video-kode nibo, unosa na·songna ia dakchakani ong·gen. Sabarang ia channel-ona gital manderang re·bagipa donggenchimode na·song channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, channel-ko subscribe ka·emna angna dakchake donangna gita man·gen. Aro unbaksa na·song angni Facebook page-koba follow ka·kuja ong·ode, angni Facebook page-koba na·song follow ka·e donangna gita man·gen. Da·o joljol an·ching mobile screen-niko niangna, maidakemna PAN card-ko online apply ka·na man·a. Hai mobile screen-niko niangskana. Da·ode na·song mobile screen-niko niangbo, na·songni phone-o Google-ko open ka·bo, iano type ka·bo NSDL. NSDL type ka·ani ja·mano search ka·bo, uno na·song maiko nikgenna, ino online PAN application-ko nikgen, iano click ka·skabo. Uni ja·mano iako na·song kosakchina saldoatbo, uno na·song nikenga application type, iano click ka·ongode na·song New PAN Indian Citizen-ko click ka·bo. Ini ja·mano category nikgipaode na·song ino individual-ko nikgen, ia individual-ko click ka·bo. Uni ja·mano kosakchina saldoatode na·song title nikgen, title-o click ka·ongode me·asana ong·ode Sri-ko on·bo, me·chikna ong·ode Srimati-ko on·bo. Ini ja·mano last name nikgipaode Marak, Sangma, Momin dakgipako seaskabojok. Aino Mominko seatna. Ini ja·mano first name nikgen, ianode na·song first name-ode mandeni bimingko segen, na·song jena tarienga, bini bimingko sebo. Uni ja·mano gittamgipa na·song middle name nikenga, ianode ma·chongni bimingko seskabo, mai ma·chong, iako na·song ino sebo. Jensalo ma·chongko semanjokode na·song ka·mao date of birth nikenga, date of birth-o click ka·ongode na·song ia 2023 nikgen, iano click ka·ongode nang·ni atchiani bilsiko na·a iniko sandina man·gen, nang·ni atchiani bilsiko iniko sandibo. Uni ja·mano na·song ia October nikgen, October-o click ka·ongode na·songni atchiani jako na·song iniko sandiskana man·gen. Uni ja·manode ianikode na·song tarikko sandimna click ka·taibojok. Uni ja·mano na·song email ID nikgen, mobile number nikgen, email ID aro mobile number nangchongmote iako on·bo, mobile number jeko na·song Aadhaar card-o register ka·a, ua mobile number-ko on·bo. Mobile number aro Gmail ID-ko gapatani ja·manode ia box-o mark ka·na nokgipako mark ka·bo. Uni ja·mano na·song captcha number nikgipako ia blank donggipao gapatbo, U7CJE ia number-ko gapatbo. Uni ja·manode na·song ia ka·mao submit button nika, ia submit button-ko click ka·bo. Submit button click ka·manjokode na·songni mobile-o na·songna token number-ko mesokgnok. Ua token number-ko na·song screenshot ka·e ra·rikbo. Screenshot ka·ani ja·manode na·song ia continue with PAN application-o click ka·skabo. Uni ja·mano na·song iano gapatna nanggipa donggen, iako na·song gapatna gita nangnok, iko kosakchina saldoatchengbo skanggipa. Iano na·song ia nikenga, submit digital through eKYC inbao donaode na·song mamung documents-koba upload ka·skana nangjawa, photo, document, signature-rangko na·song upload ka·skana nangjawa. Indiba na·song Aadhaar card-o jedake bimung donga, jedake photo donga, apsan daken na·songni PAN card-oba sokbagen. Uasa mingsa na·songni PAN card-o signature donggija sokbaskagen. Signature donggija tarioba mangba ong·ade ong·ja, indakeba bang·bata manderangnan tariatokaia. Indiba na·song ia gnigipao mark ka·a ong·ode ianode na·song documents upload ka·na nanggen, photo gital upload ka·na nanggen, signature upload ka·na nanggen, nang·ni PAN card-oba signature gnang re·baskanok. Na·a bano tarina sika, da·ode nang·ni skao tariskaibojok. Anga da·o gnigipao mark ka·emingna, gnigipao tariatgen, gimik documents-kon upload ka·atgen. Uni ja·mano kosakchina saldoatode na·song nikgen, Aadhaar number inde nikbo nikenga. Iano na·song Aadhaar card-ni number ming 12-oniko last chabak mingbri donggipako gapatbo. Ia number-ko gapatani ja·mano na·song name as per Aadhaar inde nikbo nikenga. Iano Aadhaar card-o jedake biming donga, iako apsanko na·song iano bimingko gapatchengbo. Bimingko semanjokode kosakchina saldoatbo, uni ja·mano na·song gimikkon nikanggen, niangna man·gen, aro ino na·song mingsa ia gender nikengabamo, iano na·song male, female-ko select ka·bo, me·chik me·asa, ino na·song an·tangtang ma·siaigen. Iko kosakchina saldoatbo, kosakchina saldoatani ja·manode iano na·songna ma·gipa aro pagipani bimingko sena on·gen. Indiba na·song jerangan pagipa dongjajok, pagipa donggijagiparang single mother ong·giparangde ia yes or no nikengabamo, ia yes-o click ka·bo. Jerangan pagipa dongjaha ma·gipani bimingko on·na am·enga na·songsa ne. Indiba jerangan pagipa dongkua, pagipa dongkugiparangde ia yes-o click ka·nabe. Indiba ia no-o click ka·emina pagipani bimingko sebo. Indiba jerangan yes-o click ka·a, uamangde ma·gipani bimingkosa sebo ne, father's name-o sena nangjawa. Anga iano pagipani bimingko gapatchengna, father's last name inbade pagipani Marak Sangma Momin iako na·song gapatna gita nanggen. Uni ja·manode father's first name indengipade pagipani bimingko sebo. Indakemina father's middle name indengipade pagipa Ma·chong, mai Ma·chong iko senaode sebo, ba na·songni Aadhaar card-o sea dongjaode segijaba donaibo mangba ong·jawa, sena sikode seataibo. Uni ja·manode ka·ma sena saldotode na·song iko nikgnok, indide next button nikangjok, ade father's-o mark ka·jok, ode next button-o click ka·nasa nangaignok. Uni ja·manode iako na·song kosakchina saldoataibo, iano na·song source of income-ko nikenga, ianode na·song no income dakemina donaibo, no income-ko mark ka·bo. Uni ja·man na·song ino residence niken, office niken, residence-o ade mark ka·gnok, indakemina residence-ko gapatskagnok. Iano na·song residence address-o gapatbo. Ino na·song block-koba gapatna man·gen, skangpode na·songni block-ko gapataibo. Anga chingni block-ko gapatengjok. Gnigipa na·song nikenga, ianode na·songni songkoba na·song gapatna man·aigen, na·songni songni bimingko gapataibo. Anga chingni songko gapatengjok ino. Gittamgipa na·song nikenga, ianode na·songni post office-ko gapataibo. Anga jedake gapate, ia gita ja·rikeba gapataibo. Anga iano post office-ko gapatengjok gittamgipaode. Chingni post office-ko, uni ja·mano brigipaode na·song sub division-ko gapataibo. Ma·sijokmo na·songni sub division-ko gapatbo. Anga iano Ampatiko gapatenga. Uni ja·mano ka·mao nikenga na·song city district-ko, ani district-ko gapataigen. South West Garo Hills. Na·songba ia apsan dake ja·rike gapatna sikode gapatna man·aigen. Gapat man·ode kosakchina saldotbo. Uni ja·man na·song ino country name niken, ino click ka·ode na·song ino India ine type ka·ataibo, ino nakatbaigen India. India ine type ka·ata ong·ode, India nakatbajokde India-ko click ka·skabo. Ja·man na·song ino state select ka·na on·a. Inoba na·song Meghalaya ine type ka·ataibo, Meghalaya ine ong·ode mo, Meghalaya ine type ka·ata ong·ode, Meghalaya sokbaigen, Meghalaya ine ong·ode nisane na·songni state-ko select ka·bo. Uni ja·man ino pin number, pin code nikengabamo, na·songni post office-ni pin code-ko ino gapatbo, 794105, ia chingni pin code ong·a. Zip code-ode nangjawa, ikode kosakchina saldotjok, office address-koba nangjawa, kosakchina saldotebo gimikan ka·sinsin saldoangbo. Uni ja·mano mingsa ia telephone number, email detail indenggipa na·song country code-o click ka·ode India ine type ka·bo ino. India ine type ka·ata ong·ode India 91 indenggipa re·bagen. Ia India 91-ko na·song click ka·bo. Kosakchina saldotaibojok. Uni ja·mano na·song next button click ka·atabojok. Uni ja·man na·song ino gapatna nanggipa dongkugeniko kosakchina saldotode na·song ino maiko nikenga, area code-rangde automatic sokbaigen, iarangko saldotaibo. Na·song ia Indian citizen-ko ino mark ka·na gita nanggen. Uni ja·mano state-ko select ka·taibo changsatai. Badia state-ni amo Meghalaya ong·ode Meghalaya-ko ino sandiebo. Meghalaya ine type ka·ata ong·a nakatbaigen Meghalaya. Jensalo Meghalaya nakatbajok Meghalaya-ko mark ka·bo. Uni ja·mano city niken, iano click ka·a ong·ode na·song Shillong, Byrnihat donga. Shillong-ko click ka·bo, Shillong-na an·ching ong·ode Meghalaya-nide mo. Uni ja·mano area name nangjawa, ia fetch inbako na·song click ka·ataibo, automatic nakatbaigen. Ia ka·maniko na·song nibojok, unode na·song gnigipa nikengabamo, gnigipako mark ka·emingna. Kosakchina saldote next button-ko next click ka·ataibojok. Ong·aijok. Da·ode uni ja·mano na·song ino documents upload ka·na nanggen. Ino proof-na na·song documents on·na nanggen. Ino ge·gittam donga. Maiko on·na sika na·a mark ka·e nibo. Iniko na·a documents-ni bimingko sandina gita man·gen. Ge·gittamna nangade Aadhaar card-ko on·aigen. Na·songba indaken dakaibo, unode documents upload ka·na bang·jawa, ge·sakosan upload ka·na nanggen. Gimikna Aadhaar card-ko sanditna, Aadhaar card-ko on·ataigen. Aadhaar card ia nikjok. Ia address proof-naba Aadhaar card-ko on·ataigen. Ia nikjok Aadhaar card. Uni ja·mano date of birth-naba Aadhaar card-ko on·ataigen. Gimikna Aadhaar card-ko on·a ong·ode, upload ka·mitingo documents ge·sako upload ka·na nangaigen. Da·ode declaration-niko niskabojok ka·maniko. Uno na·song nang·ni bimingni ka·mao, mande biming ka·mao select ka·na nanggipa click ka·a ong·ode, self himself-ko click ka·bo. Uni ja·mano na·song place niken, ia place nikgipaode na·songde, na·songni songni bimingko gapatbo. Uni ja·mano kosakchiniko saldotbojok. Da·ode iako kosakchina saldotbo. Ino na·song photo upload ka·na nanggen. Photo upload ka·na na·song plus dakgipao click ka·bo. Media-ona re·babo. Na·songni gallery-niko nang·ni photo passport tarigiminko ra·babo, iniko sandimona. 50 KB-na batatnabene na·songni photo-koba. Uni ja·manode upload ka·bo. 50 KB-na bata ong·ode upload ka·na man·jawa. Uni ja·manode kosakchina saldotbo. Photo-ko nina, photo-de ong·jok, matchotjok, ini ja·man na·song signature upload ka·na nanggen, signature upload ka·naba apsan daken plus-o click ka·bo, gallery re·angbo. Ian apsan na·songni signature-ba, photo-ba 50 KB-na batede dal·na nangjaba, 50 KB-na bate dal·a ong·ode upload ka·na man·jawa. Na·songni photo-ko MB chona chingbo ma·sijokmo. Uni ja·manode ia upload-o click ka·taibo. Upload click ka·manaha, iko kosakchina salottaibo, check ka·e nibo, photo aro signature upload ong·a ong·kuja. Da·ode photo-de upload ong·manjok, signature-ba upload ong·manjok. Da·ode an·chingde documents-ko upload ka·skanok. Documents-de Aadhaar card-ko on·a nanggimin, Aadhaar card-ko upload ka·na nanggen. Kosakchina saldotbo, ia plus button-o click ka·taibo ukoba. Plus-o click ka·atode media-ona sokbataigen, media-ona re·angbo. Uni ja·man documents tarianigimin documents-ona re·angbo, ia documents-ko click ka·bo. Uni ja·manode iniko nang·ni tarigimin documents-ko ra·babo. Click ka·atnasa nangaiano, click ka·atebo. Uni ja·manode kosako upload dongabamo. Ia kosako upload donga, ia kosakniko click ka·atskabo, upload inbako. Uni ja·manode na·songni mobile page ian dake open ong·gnok, na·songni photo upload ka·giparangko check ka·e niangbo. Photo-de upload ong·manaha, signature upload ong·manaha. Ia documents-ba upload ong·manjok, na·song ia nikenga documents accept from PDF ineko nikenga. Accept ong·jok, da·ode ia submit button-o click ka·nasa nangenok, submit button-o click ka·atebojok. Submit button click ka·ani ja·manode na·songni mobile page-o dake open ong·skanok. Aadhaar card ming 12-niko mikkangoni da·ode ming 8-gipaona sebojok. Ming 8 Aadhaar card number-ko seskabojok. Ming 4-kode da·chu an·ching last chapakode seaha. Iano ming 8 Aadhaar card number-ko gapatskabojok. Gapatani ja·manode na·songni bimungrangko, address-rangko na·song gimikkon name dake detail check ka·e niangbo, da·o changsa check ka·chotrangbojok. Banobarang mistake dongama dongja name check ka·angbojok. Mistake dongode edit ka·na, indiba mistake dongja ong·ode an·chingde joljol tariataenok. Mistake dongja ong·ode, edit ka·na nanganirang dongja ong·ode, da·ode an·chingde proceed dakaenok, ia proceed-o click ka·ebojok. Proceed click ka·ani ja·manode na·song da·ode tangka gamna nanggnok ne. Kosakchiniko saldotbo, ino na·song nikgen. Ia gnigipa na·song mark ka·bo, online payment through Paytm ingipa donga. Iano click ka·ode na·song Paytm-rangchi gamna gita man·gen. Net banking-rangchi binon gamna man·aigen. Iko kosakchina saldotbo, unode na·song maiko nikgen. I agree to terms of service-o click ka·bo. Ini ja·mano proceed to payment-o click ka·bo. Da·ode na·song pay ka·na gita nangnok, badiachi na·song pay ka·gen, ino na·song 107 gamna gita nanggen. Pay confirm dakbo. Ini ja·manode na·songni skachi na·song payment ka·na gita man·gen, Paytm, net banking-rangchi na·song ka·bo. Da·o na·songna anga pay ka·e mesokataba na·songde nikjawa, uni gimin anga mesokatjaonok uakodemo. Tangka payment ka·gipa success ong·aha. Iako dikdiksa sengbo. Da·osa success ong·enga. Iakode senge donga, iaba dikdiksanade. Tangkade matchotjok, gamanjok. Iako minute-sarangna sengbone. SMS-ba da·osa sokbaa tangka gamatani. Da·ode ong·jokbamo. Da·ode iko kosakchina saldotbo. Ka·sinsin dakbone, agre skel skel dakna be na·songna ka·sinsin mesokatenga, tangka gamanhajokgen inabamo. Uni ja·manode, na·song ia continue nikenga, continue click ka·bo. Ka·sinsin anga niken name kina rikemna name dakbo, ong·je tangka gamangipa indin ong·gen. Uni ja·manode kosakchina saldotbo, na·songni tangka gamani success ong·ako mesokenga. Da·ode box-o mark ka·nagipako mark ka·bo. Uni ja·man na·song ia authenticate donga, authenticate-ko click ka·bo. Continue-ko ong·jani, authenticate-ko ka·bo. Authenticate dakani ja·manode, iko kosakchina saldotskabojok. Uni na·song ia OTP nikenga, iko OTP-ko click ka·atbo. Da·ode na·songni mobile number, jekon Aadhaar card-o link ka·a, Aadhaar card baksa link donga, ua mobile number-ona OTP sokbagen. Gipin number-ona sokbajawa, Aadhaar card-o mobile number donggipaonasa sokbagen. Ua mobile number-ona OTP sokbagipako na·song da·ode OTP-o gapatchengbo. Da·ode anga OTP gapat man·aha, uni ja·manode submit dakaibojok. Submit dakani ja·manode sengbeko dikdiksa. Da·ode kosakchina saldoatbo. Da·o changsa ino continue with e-sign dakbone. Sengaibeko dikdiksarangde. Uni ja·man na·song ia mark ka·na nanggipa dongabamo, ia mark ka·na nanggipako mark ka·chengbo. Uni ja·man na·song ia Aadhaar nikengebamo, ino Aadhaar number ming 12-nikon da·ode gapatbojok. Aadhaar number ming 12-nikon gapatbojokne. Aadhaar number gapat man·jokde na·song ino send OTP dakataibojok. Da·oba ua apsan mobile number-ona na·songona OTP sokbagen. Ua OTP sokbagipako na·song ino gapatimina verify OTP daknasa nangenok. Da·ode anga iano OTP gapat man·aha, verify OTP click ka·bojok. Verify OTP-ko click ka·atongode iko dikdiksa sengbo. Da·ode sengbo iko dikdiksa, ia somai wabilgipako sengbo. Da·ode matchotaijok, matchotade. Na·song da·o PDF man·daken, acknowledgement man·daken, iako na·song download ka·na nanggen. Acknowledgement man·aha. Da·ode na·song ino Ka·mong nikenga download PDF-o click ka·bo. Na·songni PDF gimikko man·rikna na·song da·ode. Da·ode PDF download ong·aha. Da·ode iako na·song badia apps-o open ka·e nina amenga, open ka·e nibo, anga da·o na·songna open ka·e mesokatgen. Passport-de na·songni date of birth-ko gapatbe node ma·sijok. Anga example-na on·atenga. Passport-de ge·saba space on·aibe, na·songni date of birth, month, bilsi gimikko gapatemina OK dakataibo. Node open ong·aino, ia nibo open ong·aha da·ode. Ia man·rika ino na·songni acknowledgement receipt-ba donga. Acknowledgement number-ko name nibo, ia acknowledgement number-chi na·song ia PAN card-ko na·song duplicate-ko download ka·na gita man·gen. Da·ode ian ong·aijok, matchotaijok na·songni PAN card-ko tarianide, indakemina na·song PAN card-ko tarina gita man·gen. Na·song namnikgenchim ong·ode video-ko like ka·e mesokatbo, gital mande ong·genchim ong·ode, gital skianiko nikna sikgenchim ong·ode na·song channel-ko subscribe ka·e donangbo. Iarangsan ong·aigen da·al sketani video-de, na·songni video-ko chakchike nianigimin nisogipa sakantikon mitelbea.